Kéto Guru sayang kén raga. Ring Cledung Nyingnyah tiang magenah. Aduh, ini lah jadi di Cledung Nyingnyah. Ngiring Ida Dané Guru. Guru Pradnyan. Suécan Idané katunan. Yo, kémawinan sahanané pasuécan Ida ragané kapica ring nanan. Ida klintang luih, nénten wénten nyamin pada. Biasa ni Guru monto luih wikan, tak pulun makan inang raga. Lo manis setata nganap raga sing kéto lo. Sajan beneh, Mbok, kéto nyén. Ada riin raga dini kéngkén, Mbok, inget tak tugas raga suba jam kuda né néna. Saja lu setotan raga dadi dagang. Dadi pedagang gitu, Mbok. Ada tajen gedé tawang, Mbok. Ah, itu di Cau. Di Peken Cau, ya. Ah, jadi, ai Guru tunas suba usul dari Guru maratangan. Sajan. Kadang Guru nak mau ke Tegal aja, ibarat ketut. Kemudian untuk bakat panjangan. Makin ke Tegal. Jangan ibu tua menangkil. Dirasan, ati dirasan. Digelis, apa? Jalan kok nangkil. Ya, Guru. Titiang nawang. Kinana krawon nangkil. Guru. Durus, durus mau, Guru. Jangan. Ori sada kalung mijil sira, di walian pasunatan Utara Tuan. Rasa gebrasan sayuwakti manah titiang Guru. Piragi. Mangkur diwi kalu kaya mangké. Hanya kata cangcang. Uli karena wakat. Anu nanak nilu wali ketepen lo karena kanu sungsang. Nénten jadya sayuwakti Guru, titiang okan Guru lo ali lo gero. Halo. Yo, halo, yatnu, yatnu, gimana itu matur nanak, ya, Bapak. Titiang sampun sayaga, Guru, durus medal. Nguturi kang pertiwi kala, apa sing kaya muang akasi? Rasa genjong sayuwakti jagate katon titiang. Lintang terang kanu, katekening surya candra naksana sungsang. Rasa lintang surya sami katon. Yo. Nanak makarwoyan ning kene pinganika. Ayo, pinganika tunaning karyake. Mengapa tidak baca turun, Guru? Pinakane kakene. Uli, sapa wijil sira Ramaya papan sira? Inggih, tiang sampun sayaga, Guru, inggih durus. walian patut milu wali anaké buka. Nawang-nawang titiang Guru. Sampun katrimanan maring semata maring sira Hyang Ulun kaya mangkin. Inggih, matur suksma Guru. Yan kene mangkana enak gelem, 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 ciluri kramane. Di balian batur miciluan ning sawah. Aduh, yang rasa angop sayuwakti titiang, ritatkala Guru medal, angop sayuwakti titiang. Yan kene mangkana gargita tuas ira Rama ya wapun nanang. Wantah nika sane yaktan titiang. Awin ajang sang maraga Guru. Yan kene mangkana enak citaning sira Ramani Bapa. Oh. Ring dija rerehne, Rai? Menawa anu maning jagat, ledu minyak anu wani keluar ten sira Rama ya Bapa. Nenten wenten sanang saih ring wantah ya. Napi malih nika ring tengah jlati, ring tengah segara sasak saya. Guru, apa lemahna ring anggan yang guru asapunika? Saling ke manusia pada watekin buta putih. Yen setan kedemi pemedi mekabeh natan wani lawan sira Rama ya Bapa. Daging sayuwakti. Mapan kawikaran kaluwehan Guru, nika kemawon sang sapunika. Siap. Aja lumar wangi kengken ya. Betul. Ah, Guru kenten ya milu. Ora yo, yo keto cak. Hei. Woi. Yo, yo. Yo, yo, yo. Berarti senari yo, yo, sik, yo. Sik, karo kan makanya sih, Bandung, jadi sik. Sorry, bro. Ah, masih bertawang, awak besai sini. Sing tadi keto. Ah, sorry, bro. Kan Bandung ada kan? Hei. Bandung Wayan itu dan IG-nya, sih. Ah, ya, boy. Ah, cong ayo. Potawang bapa Nyi Lais dadi liku. Potawang bapa Nyi Lais dadi resak kai. Ilu sing nah. Yen dadi ne bapa cara bumi ne jani nah. Melang benu dadi anak luh. Pang sing dadi anak luh lu, benu idup dini di bumi tuah idup acepok. Nah, melang apa ibu kasih dulu, bagi ucap luh, weh. Lo jamane angon idup ngibo pediti. Pang sing bojol benu idup dadi manusa dini di mercapada. Nyenguh penemadan Sang Hyang Agama. Nah. Yen kene pari solah benu ni dadi pianak bapa ni. Yen bapa guru dini di Gedung Inyak. Yen kok kene-kene pianak bapa ni, dija jang bapa mirip muan bapa. Sadaya nai nyepungan inggih guru. Nyi masih. Saen bapa murin nyai bikas buka kene. Jeneng ni cara empleng tu. Empleng, empleng, ah. Dekat pasangan di pengkon telon, nas ni jangan penganjang. Jangan apa gitu? Apa jangan? Ayo durus guru. Yan tuna mangkana wayu pinani ketunaning pariyatna nanak sira. Iya, wadah seiring guru aja durus. Anaké buka déwa, ilo wali sing jana lem. Sing pocol bapa ngelah pianak cara bena, yén kéné panekan pidan pocol. Ah, tekén tiang kénten. Iya. Oh, yén iki bawa tiang, eh? Yén bawa tiang punapi? Kénkén cara mbleng tuk menyanyah jeneng. Mati jalan Kyai Guru, kami palang pakan, Kyai Guru kok kéné. Kok kéné penyidup ini gitu. Yén guru sing ja sebet ngelah pianak cara nyi. Kani dadua misi kadang bungut nyi. Ni pengajak ngelamis bungut ya, wé. Nggih, cingak guru, ah. Bungutnya lingah. Bungut tiang kan tipis. Ya. Lingah bungutnya nak polos, apa bangun lo? Nang. Iya, guru. Iya, tadi dia tongkat urung letak nasi cuni bukan letak. Ah, jangan, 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 jangan. Mirip di gunging sitan, ada ya lumayan bungut ni cakep ni mirip. Oke, itu anu penuh hidup dadi manusia, dadi penuh anak lo. Kéngkén mirip sesotan penuh dadi anak lo. Oh, kéngkén sesotan ini yang enak, Mas, nih. Sampun, kéngkén. Lajeng ibu dadi anak lo, nah. Ayah guru bedik dini di dunia. Nah, nah, bingah, nggih. Kéné, kéné. Siap, siap. Sampun itu dokter. Ah. Au. Iya, dia mau. Oke, durus, satu durus. Cek, yo, mau dirama. Oyong, ibu. Bahan anu kemi, eh. Ya. Mau kekian sajan, bapa ngelah anak, no, gitu. Hanya durus, nah, yén tani, yén tadi, deh, dini, kaliang, bapa kurang, dini, kaliang di bumi sida. Ini nak sila, nuang. Hah? Sing pang payu kan panipane sing itu. Wah, lemene, wong sing mual. bena. Ajeng-ajeng né pabragat. Yén ulam makejang né pabragat. Ya. Iki kelengil sing umur. Kéné tali celana tiang keles. Orin atin. Iko nak payas, iko nak payas, ada. Saja sing ya pang payas sing kéné pada jeneng ya sing. Eh, pelaku tiang melebos di kejauhan aja. Wah, dia kan menagih keuntungan dagang. Ini bisa jadi ada tiang kepalanya. Iya, jedeng. Adi menceng kéné panjenengan. Awak dia dulu. Iya, iya. Déwa, déwa, elok wali anaké putra déwa. Ayo, titiang. Né jani melang molingang munyin gulun. Duwé titiang pamargi mangda titiang saumi nadu-nadu. Anu madan panu mayu, penu dadi anu madan dagang. Kéngkén sudarman penuné dadi pedagang. Mantan tiang cacau dados dagang. Dadi penu mapayas, awak luh aja dadua madagang ditu di tengah pasar. Mula bena, bena mapayas. Bang ada bena nak meli nang sini. Aye, patut. Angkén sapunapi, Guru? Aduh, né ping besik wenang bena ngalih nang madan bati. Yén bena madagang patut bena maan bati. Sayuwakti. Apa ngawin buka kéto? Tapi ngawin. Mapan sudarmaning dadi pedagang, suba ada madan paman panugrahan. Maring Ida Hyang Hyang ing Swatari malanting patawang bena. Yo, déwaning dagang. Dija ada dagang ngirim sing alih bati. Dija ada dagang jujur. Oh, mangkin sedurung tiang madol ke pasar, ke Melanting, tiang dumun nunas ijo. Nunas ijo ring linggih Ida Hyang Betari. Sing pelih bena muluk-muluk ditu di tengah pasar. Kéwala. Muluk-muluké pang masari. Sayuwakti. Man bena meli ji 1000 rupiah, adep ji 3000, man bena bin 2000 dadi. Kéwala tepes liu bena ngalih bati, cara gumi jani masang Covid yén kaurin mablanja. Aduh, daging sayuwakti. Jero. Aduh, ané ping besik pamidih guru. Napi guru wéh jaman. Bena dadi anak bajang karo munyin Ni Luh Wali né mara. Sayuwakti. Titiang mapayas guru pang ada titiang nolih ditu titiang madagang di pasar. Ai, nggih. Bena, bena madagang, bena, bena mapayas. Sayuwakti. Kéwala yén dadi idih bapa pang sing dadi anak luh luhu pajalan. Sayuwakti pang sing ulian mapayas ngadep tiba. Duka. Cara gumi né jani munyin bena né mara, munyin né déwa né mara. Jani ada HP, ada né madan media sosial. Media sosial. Dadi bena ngenjung kéné, ngenjung kéwa, oh, kéto. Kéwala dini pang bena, pang bena ngaba né madan padéwé. Pang sing cara munyin bapa né mara, dadi anak luh luhu kesongo. Bapa sing ngelah tongos dini idup di gumi. Ai. Pang sing pocol bapa nganti anak rupa déwa. Ai, nggih, Guru. Yén mirip anak tua nyak pianakné kesenguh jelek dini di gumi. Yén panakné buat jelek, yén panakné jelek ke gumi, yén cara sing pertama. Ai. Sangkala cara gumi jani melang-melang apa media gitu. Yén patut bena madagang, madan madagang nasi buka beginan bena. Tuh, dogén pejalan. Tuh, kan jalan. Patut madagang nasi misi yéyé, apa ja seluwir tuh kan jalan. Nah, ini patut. Pang sing karo jeneng iya mara jegég, jeneng iya ipan iya ada apa. Bapa sing ngelah to. Ya bapa enggak, enggak gitu, gitu. Bapa sing ngelah tongos, gitu. Gaé nang bapa tongos bedik nah. Masih ada, nyén do bakal ngaku, anaké bakal ngatur. Adi kok kéto, sing ringin anak lingsir kéto. Yén sing pianak nyén mirip kal tutur bapa. Aé, sayuwakti sampun sumanangsaya ké titiang guru, tiang saja kénten, no. Yén pianak pisaga bapa katutur. Pelih no bapa kéto. Aé, sayuwakti tiang saja kénten, ampun tobat. Yén suba buka kéto cara raos kena nyajak dadua, jani jemak makejang. Oh, dagang kita. Men ada né madan nasi dini, bo jani kingking né madan peragaan bena. Titiang sampun sayaga, mangkin baca. Bapa dini di pondok ngeras titiang, pajalan bena né ajak dadua. Nah, pang dadi merta né katunas bena. Ditu melang apa? Padéwék bena ajak dadua. Ipék ada kuda kéngkén nyén mirip ditu di tengah peken sing kawang kudu. Tinggal ngaung kudu. Itulah mau ada guru lakar ngeras titiang pajalan bena.